Buyurun. Сэлам гуапэ фынызох Адыгэ Хэкум къикӏауэ. Нобэ Хьэутий къэкӏуэн хуея, гъэбыдауэ ягъэбыду щытат езыр къэкӏуэнуи, ауэ Налшык Путин Россием и президентым совет щрегъэкӏуэкӏ. Зэкӏэ Урысейм тхьэмадэу исыр зэкӏэ къэкӏуэну абы. Президентми, ну, министрхэми зэкӏэ. Ар хуэзаси Казбек Кӏуэкӏуэмрэ езымрэ абы яхэсын хуей хъуати, къэкӏуэфакъым. Ар къывнэзгъэсыну къывохъуэхъу. Фи гум илъыр Алыхьым къывдигъэхъу. Сэри ар жызоӏэ. Фэ фыдикъуэш, фыдикъуэш лъапӏэхэр. Фэ щэнитӏ хохъу адыгэу дунейм тет, тӏэкӏуи нэхъыбэ. Фэ нэхъ зэи Ben Kafkasya'dan geldim. Sizlere anavatandan selamlarımı getirdim. Dünya Çerkez Birliği Genel Başkanı Sayın Hauti gelecekti bu toplantıya. Fakat bu hafta Putin Nalçı'ya bir programı, dolayısıyla Kabardey-Balkar'a geliyor. O yüzden Kabardey-Balkar Cumhurbaşkanı'nın ve Hauti'nin selamlarını getirdim. Toplantının toplumumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Тыркур итӏанэ Дунейпсо Адыгэ Хасэр япэ дыдэ Голландым щащӏам 93 япэ дыдэу хэтахэм щыщ ди къуэш Тыркум и тхьэмадэхэр. Ди ди Дунейпсо Адыгэ Хасэр мэлажьэ, ауэ зэкӏэ нэхъ дызэрыӏыгъын хуей, нэхъ быдэу нэхъыфӏу дыздэлэжьэн хуей. Бзэр кӏуэдыну. Нобэ сэ сынэдэӏуати, бзэр мащӏэ дыдэ мэхъу, ди жагъуэ зэрыхъункӏэ. Арати, ди щӏэблэм бзэ егъэщӏэн хуей. Хуэмурэ, хуэмурэ егъэщӏэн хуей. Амырамэ бзэ ямыщӏэжу щытым, ну, адыгагъэр может быть, хъункӏэ мэхъу, адыгэ сыт къыурымӏуэнур. Бзэр текъузэн хуей. Biz Dünya Çerkez Birliği olarak dünyadaki bütün sivil toplum örgütleriyle birleştik. Faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. KAFFED de bizim en büyük bileşenlerimizden bir tanesi. Bugün toplantıda izlediğim kadarıyla dilimizi kaybediyoruz. Dilimize sahip çıkmamız gerekiyor. Dil bizim için çok önemli. Olmazsa olmazımız. Mutlaka dilimizi muhafaza etmeliyiz. Итӏанэ ди щӏэблэм ди тхыдэр егъэщӏэн хуей. Тхыдэ пэж адыгэм и щхьэм кърикӏуар ди щӏалэгъуалэу къыдэкӏуейхэм ягъэщӏэн хуей. Тэмаму ягурыӏуэн хуей зэрыщытар. Итӏанэ ди ныбжьыщӏэхэр егъэджэн хуей. Хэгъэхьэн хуей политикэу, щӏэныгъэ, щӏэныгъэшхуэ зиӏэ куэд къытхэкӏын хуей. Нэхъ дэ сэ зэреплъымкӏэ, зэкӏэ дэ зэреплъымкӏэ, дэ дызауэкӏэ зыгуэр къытхуэхьыжыфыну къыщӏэкӏыну. Biz öncelikle dilimizi konuşmamız yanında okuma yazmayı da mutlaka geliştirmemiz gerekiyor. Özellikle çocuklarımıza bu okuma yazmayı, alfabeyi mutlaka öğretmemiz gerekiyor. Alfabeyi öğrettikten sonra kendi içimizde başarılı gençler yetiştirmemiz gerekiyor. Bu bizim görevimizdir diyor. Нобэ хасащхьэр къыхывох, фи президентыр къыхывох. Хэт хэвмыхми, Дунейпсо Хасэр тэмэму дыдэлэжьэну. Зыгуэрхэр дэ тхуэмыщӏами, нэмыщӏ хасэхэми ямыщӏэфами, ди нэхъ быдэу зэрыӏыгъыу дылэжьэн хуей. Арати абы сыфхуоджэ. Алыхьым ди къуэш ди шыпхъу куэдэр фигъэузыншэ, фигъэпсэухэ. Куэду щӏыхь хуэбжьу дыкъызэрыфщам щхьэ фэри щӏыхьышхуэ фхудощӏ, фыпсэухэ. Biz Dünya Çerkez Birliği olarak bu genel kurul sonrasında kim seçilirse seçilsin daha da güzel çalışmaya gayreti içerisinde olacağız. Hedefimiz budur. Genel kurulunuzun hayırlı olmasını diliyorum. Bizi buraya davet edip getirdiğiniz için de ayrıca hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Genel kurulunuz hayırlı uğurlu olsun. Дунейпсо Хасэм тхауэ, Хьэутей къитхауэ, урысыбзэкӏи, адыгэбзэкӏи, тыркубзэкӏи тхауэ ит мыр. Аращи, ухуеймэ къеджэ. Dünya Çerkez Birliği Genel Başkanı Sayın Hauti genel kurula hitaben yazmış olduğu mesajı gönderdi. Hem Rusça hem Kabardey hem Türkçe olarak. Onu da divana takdim etti. Divan takdim etti. Efendim teşekkür ediyoruz. Efendim Şortnasker Bey ile Kafkasya'da bir misafirimiz var. Krosdardar Adige Karse Başkanı. Кавказ Федерацием, хэлажьэхэрэм шъусэлам шъосэхы. Аллахьым мурадэу шъуиӏэхэр къывдегъэхъу, Аллахьым тхьаматэ хэшъудзырэми къэрал иӏэу, дэгъоу шъузэрэщыгугъырэм фэдэу лэжьэнэу тышъолъаӏо. Kafkas Dernekleri Federasyonu'nu ve bütün Haziran'ı selamlıyor. İyi bir genel kurul olmasını diliyorum. Культура, шӏэныгъэр, цӏыфхэр зэпхыныгъэу, ӏэкӏыб къэралым ис адыгэхэр къагъэзэжьынэу, джырары тэдыджи адыгэ ӏофыр зэпхыгъэ. İnsanlık, birliktelik, vatana geri dönüş, biz bunlar için mücadele ediyoruz. Сыд шӏагъэ мы аужырэ илъэс тӏокӏым, илъэс щэкӏым, афэдэу упчӏэ къэзытырэ цӏыфхэр джэуап лъыхъухэрэп. Hiç kimse cevap aramıyor son 20 yılda, 30 yılda nelerin yapıldığının, nelerin yapılmadığının. Культурэм лъэныкъокӏэ уплъэмэ непэ Кавказым къинэжьыгъэп ансамбли, орэдыӏуи, пщынауи, культурэм фэгъэзагъэ цӏыфи Тыркум сыдрэ къали щымыӏагъ. Ana vatanda hiçbir yerde kültüre kusura bakmayın, pardon. Адыгэ ансамбли, адыгэ орэдыӏуи, адыгэ пщынауи, культурэм фэлажьи Кавказым щыщэу, Тыркум пэмыкӏуагъэу, ямылъэгъугъэу, ямышӏэу псори зикъэнэжьыгъэп. Evet, ana vatandan Türkiye'ye gelmeyen büyük ekipler, sanatçılar, edebiyatçılar, herkes Türkiye'ye geldi ve herkes birbirini çok yakından tanıdı. Джащ еджэным уеплъымэ, илъэс щэкӏым къыкӏоцӏы цӏыфыбэ Кавказым къакӏуи, университетхэр къаухыхи, шӏэныгъэ яӏэ хъугъэу, Кавказым къинэжьыгъэхэри щыӏ, къэзгъэзэжьыгъэу лажьэрэ цӏыфхэри щыӏ. Son 30 yıldır Kafkasya'ya gelip eğitim görüp orada çalışan, orada kalan ya da geri dönen çok insan var. Кавказым ис цӏыфхэмрэ ӏэкӏыб къэралым ис цӏыфхэрэ непэ фэдэу зэрэшӏагъэхэу уахътэ къыхьыгъэп мы аужырэ илъэсишъэрэ шъэныкъорэ. Непэ бэхэмэ зашӏэ, бэхэмэ Кавказ алъэгъоу, бэхэмэ ӏэкӏыб къэралым къакӏуи адыгэу исхэри алъэгъугъэу джары уахътэ непэ тызынэсыгъэр. Ne Kafkasya'da ne de diasporada 155 yıldır birbirini tanımayan neredeyse insan kalmadı. Birbirimizi yakından tanıyoruz artık. Кавказым нэбгырэ раӏо къыгъэзэжьыгъэу щыпсэу непэ ӏэкӏыб къэралым Сирием щыщэу, Тыркуем щыщэу, Иорданием щыщэу, Европэм щыщэу къэкӏожьыгъэхэу щыпсэухэу исых непэ. Абхазиери хэбгъахьэмэ ари нахьыбэ мэхъу. Diasporadan Kafkasya'ya dönmüş yaklaşık 6 bin insan yaşıyor Kafkasya'nın çeşitli bölgelerinde. Bunun içerisine Abhazya'yı da katarsak daha da fazla oluyor sayısı. Ахэмэ унагъохэр ашӏагъэх, ахэмэ кӏалэхэр къафэхъугъэх, а кӏалэхэмэ зыкъаӏэтыгъэх, ахэр ары непэ адыгэ ӏофым шъыд шъудэлэжьагъэ, шъыд шъушӏагъэ зыӏохэрэмэ алъэгъун фае апэ дэдэу. Onlar şu anda topluma katkı sağlayan, oraya yerleşen, orada çalışan, çocuk sahibi olmuş, aile olmuş insanlar. Onlara mutlaka sorulmalı, bu nasıl oldu, nasıl yapıyorsunuz diye. Непэ тызызэплъэкӏыжькӏэ мы аужырэ илъэс 60, илъэс 60 шӏагъэу щыӏэм тыгу къеӏэтыдэ. Geriye baktığımızda son 20-30 yıl içerisinde yapılanlar bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor ve umutlandırıyor. Ащ Кавказ Федерационым бо ӏофышхо хырилъхьагъ. Ащкӏэ тхьаегъэпсэу етӏонэу щыт, тхьаматэу тетхэри, цӏыфэу дэлэжьагъэхэри, яшӏуагъэу къэкӏуагъэм зэрэлэжьагъэхэм ахэмэ бо адыгэ ӏофэ къэзыӏэтыгъэмэ апэу ахэтэу щыт. Kafkas Dernekleri Federasyonu bu konuda çok çalıştı, çok katkı sağladı. Bunun için Kafkas Dernekleri Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum. Ауми дунаир лъэкӏуатэ, ныбжьыкӏэхэри къэтэджых, дунаири зэблэхъу. Мы дунаир зэрэзэблэхъурэм хэгъэгухэр нахь зэӏухыгъэу мэхъу, нахь цӏыфхэр зэхэхьанэу амалыр нахь бэу мэхъу, нахь демократиеу мэхъу, цӏыфхэмэ нахь амал яӏэу бэу мэхъу. Джы тхьаматэу къытехьэхэрэмэ ахэр агъэлажьэу адыгэ лъэпкъым нахь бэу шӏуагъэ екӏынэу тащэгугъы. Арызы ассаляму алейкум шъусэӏо зэкӏэхэми, Алахьым зэкӏэ тимурадхэр къыдегъэхъух. Evet. Bu yapılanlar yeterli değil tabii ki. Bu yapılanların yanında teknoloji gelişti, iletişim çağı gelişti. Daha fazla şeyler yapılması gerekiyor. Yeni gelecek yönetimler, yeni gelecek federasyon başkanları daha fazla çalışması, daha fazla iletişimde olmamız gerektiğini düşünüyor. Bugünkü genel kurulunda hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür ediyoruz. Urmuşakova Ramazan, Adige Cumhuriyeti Adige Hasa Başkanı. Buyurun efendim. Шъуимафэшӏух, зэӏукӏэм къекӏолӏэгъэ ныбджэгъу лъапӏэхэр. Тиадыгэ хэку итхьаматэу Къумпӏыл Мурат пхырыкӏэу ти гупчэу ӏэкӏыб къэрал щыӏэ адыгэхэм нэпэмыкӏ цӏыф лъэпкъхэм адэлажьэрэм итхьаматэу Шъхьэлэхъо Аскэр пхырыкӏэу ти Дунэе Адыгэ Хасэ итхьаматэ къыпкъырыкӏэу Адыгэ Хасэу Адыгэ хэкум ихэсашъхьэ къыпкъырыкӏэу сэлам фабэ шъосэхы. İyi günler diliyorum. Bütün Hazirun, bütün dostlar, bütün hemşerilerim, Kafkasya Başkanı Sayın Kumpil, Dünya Çerkez Birliği Başkanı adına hepinizi selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Дунаир зэрэзэблэхъугъэм елъытыгъэу непэ амалышӏухэр тиӏэ хъугъэх. Телевидениер, электроникэр, интернетыр, телефонхэр джыдэдэм дэгъоу уарылэжьэн олъэкӏы, узэлъыӏэсын олъэкӏы, ахэр къызфэдгъэфедэн фай, дунаим зэблэхъугъэу хъугъэр, ай хэхъогъошӏухэр тигъэшӏын тлъэкӏынэу ай фэдэ амалхэр тиӏэ хъугъэ. Мы аужырэ илъэсым, илъэситӏум, илъэсищым Dünya değişiyor, teknoloji ilerliyor, bilim gelişiyor ve her türlü imkan artıyor. Biz bu imkanlardan faydalanmayı bilmeliyiz. Мы аужырэ илъэсхэм дэгъоу тызэдэлэжьэн тлъэкӏынэу амалхэу къызфэдгъэфедэзэрэ дэгъоу дахэу тызэдэлэжьагъ КАФФЕД-ымрэ ти Адыгэ Хасэрэ. Son yıllarda KAFFED ve Adige Xase birlikte çok iyi işler ve çok iyi projelere imza atmaya başladık. Birlikte çalışacağız, birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Тхьауегъэпсэу ясэӏо Яшар Хьагъундэкъо, Йылдыз, Бельге, Серпил, Аднан, тшым фэдэхэу тызэхэтэу мы аужырэ илъэсхэм тызэдэлажьэ, тапэ зэкӏэдзагъэу. Teşekkür ediyorum. KAFFED Başkanı Yaşar Aslankaya, Yıldız Şekerci, Bilge, Serpil, Adnan, bütün arkadaşlarla çok güzel işler yaptık. Birlikte çok iyi şeyler yapacağız ve çalışacağız. ӏофшӏагъэу тиӏэм ахэтэгъахъо, ӏофшӏагъэу тиӏэхэр, кӏэлакӏэу тиӏэхэр, студентхэр нахьыбэу къакӏо хъугъэ. Ти чӏыгужъыр алъэгъунэу, ныбжьыкӏэу е напэмыкӏэу ти лъэпкъэгъухэу къакӏорэ ахэхъуагъ. Ай тэбэбышӏо. Son yıllarda birlikteliğimiz, iletişimimiz daha gelişti. Çocuklar geliyor, biz geliyoruz. Daha fazla birlikte olmak, daha çok işler yapmak diliyorum. KAFFED-ым илӏыкӏохэр чанэу мы илъэситӏум зэдэлэжьагъ. Ахэр къалъыӏэсын алъэкӏэу ӏэпэӏасэхэу дышъэидэхэр зышӏыхэрэ напэмыкӏ зэӏукӏэу едгъэкӏокӏыгъэхэр итӏанэ ти еджакӏохэу студентэу университетхэм ачӏэсхэм тызэраӏукӏагъэр напэмыкӏ дунэе адыгэ джэгоу фестивалхэу зэӏукӏэу щыӏэхэм чанэу KAFFED-ыр къахэлэжьагъ. Son 2 yılda bu ilişkilerimiz, iletişimimiz çok daha fazla arttı. Çocukların gelip gitmesi, bizim çocuklarımızın buraya gelmesi, buradakilerin oraya gelmesi, bütün etkinliklere katılım sağlamanız, el sanatları konusunda, kültür konusunda, çocuk sanatçılar konusunda bize katkı sağladınız. Birlikte son 2 yıl çok verimli çalıştık. Bunun devam etmesini diliyorum. Дунэе адыгэ хасэм къикӏэу, ти адыгэ хасэм къикӏэу, ти правительство адыгэ хэкум итхьаматэхэм апэ къикӏэу тателэжьахьэу бзэмрэ адыгэ хабзэмрэ я къэухъумэн. Ащ мультфильмэхэр кӏэлэцӏыкӏухэр бзэр зэрагъэшӏэнэу, тхылъхэр федеральнэхэу, сертифицированнэхэу, сертификатхэр Москва къыщыдэтыгъэх, программэхэр, методикхэр бзэр зэрэзэбгъэшӏэн телетамалхэр зэкӏэ лъэшэу зэябгъэшъогъоу чанэу тадэлэжьагъ. Evet, parlamentomuz, başkanımız dil konusunda hassasiyet gösteriyor. Dilin gelişmesi, korunması üzerine çalışmalar yapıyor. Ekstra okullarda kitap basımları yapıldı, dağıtımları yapıldı. Bu konuda hassasiyetle çalışıyoruz toplum olarak ve parlamento olarak. Маужырэ зэӏукӏэу тиӏагъэм Адыгеим имэфэкӏ мафэм KAFFED-ым илӏыкӏоу къэкӏуагъэхэм хасэм тыщызэрэугъои, ащ кӏэлэцӏыкӏумэ бзэр зэрядгъэшӏэтэ ти адыгэ хабзэ зэрахэтлъхьатым лъэшэу теусагъ, тырыгущыӏагъ. Джыдэдэм алэжьыгъэу тэ тиӏэхэр электроннэ фэдэ мыстыкӏэ къышӏокӏэ дгъэхьанэу, шъори кӏэлэцӏыкӏухэм бзэр аӏушъхьанэу режъугъэджэнхэу ай фэдэ зэзэгъыныгъэ хэтшӏыгъэх. KAFFED'in son gelişinde birlikte bu çalışmanın devamını Türkiye'de de yapmak üzere görüştük, konuştuk. Kafkasya'da yaptığımız çalışmaların elektronik ortamda Türkiye'ye ulaştırmayı hedefliyoruz. Bu konuda ciddi çalışmalarımız olacak. Öğrenciler ve çocuklar üzerinde yoğunlaşacağız. Bunların startını vermek üzereyiz. Daha uçağı студентхэу университетхэм, институтхэм ащеджэу Мыекъуапэ дэсхэм заӏудгъэкӏагъ, ахэмэ тадэлэжьагъ, тадэгущыӏагъ. Нэпэмыкӏ къэкӏот илъэсхэм еджакӏо къэкӏотэу Мыекъуапэ университетхэм къачӏэхьатхэм ахэдгъэхъоным тыдэлэжьагъ. Ащ нэпэмыкӏэу тикӏэлакӏэхэр, еджакӏохэр, ныбжьыкӏэхэр зэӏудгъэкӏэнхэу мы къэкӏот илъэсым зегъэушъобгъоу ай зэрадэлэжьэтми ари теуфахьыгъэу зэзэгъыныгъэ хэтшӏыгъэх. Enstitü ve Parlamenterlerle konuştuk. Türkiye'den gelecek öğrenci sayısının arttırılması ve o öğrenciler üzerinde daha yoğun çalışılması konularında görüştük. Belli aşamalar kat ettik. Daha yoğun bir çalışma içerisine gireceğiz. Bir önceki konuşmasında dilin korunmasının yanında Trabzon'un korunmasından da bahsetti. Ben atladım, kusura bakmayın. O konuda da çalışmaların devam edeceğinden bahsetmişti. Зыцкъэкӏи къыддэмыхъугъэу апэрэу мыгъэ ти хэку тхьаматэ Тыркуем къэкӏуагъ. Ар зыпшъэ ифагъэр КАФФЕД-ым итхьаматэхэр ары. Джыдэдэм КАФФЕД-ым щылажьэу тызэӏукӏэу тызэхэтэу тэ хасэхэмкӏэ лэжьыгъэшхо дэтшӏи ти тхьаматэ Тыркуем щыӏагъ. Ащ экономикэм фэгъэхьыгъэу, культурэм фэгъэхьыгъэу, нэпэмыкӏхэу, бзэм, хабзэм фэгъэхьыгъэу лэжьынхэ тшӏынэу тызэӏукӏагъ, тызэзэгъыгъ. Bir önceki dönemde Adigey Başkanımız ve bütün parlamenterler birlikte Türkiye'ye geldik. Parlamenterlerle görüştük. Her türlü iletişimde bulunduk. Tarım, ekonomi, kültür, sanat her alanda çalışmalar yapmak için istişareler yaptık ve bunun üzerinde de duracağız, devam edeceğiz. Непэ тыкъызнэсыгъэм политикэу тикъэралыгъуитӏу азыфагу илъым хъугъэм Тыркуемрэ Россиемрэ Эрдоганрэ Путинрэ я зэфыщытыкӏэ лъэшэу тыкъегъэгушхо, лъэшэу амалышъухэр непэ тилъэпкъкӏэ къытетышъ, ар къызфедгъэфедэнышъ, ти адыгэ лэжьыгъэу тиӏэм нахь зедгъэушъобгъунэу, нахь хэдгъэхъунэу, амалэу тиӏэхэр зыфэдгъэфедэнхэу зэкӏэхэм сыкъышъуаджэ, тэри нахь дэгъоу, нахь дахэу, нахь пытэу тызэдэлэжьэнэу сэгугъэ. Son yıllarda Erdoğan ve Putin arasındaki iyi ilişkiler, Rusya ve Türkiye arasındaki iyi ilişkiler bize de çok olumlu yansıyacağını ve bundan faydalanmamız gerekeceğini, daha iyi şeylere imza atacağımızı umut ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.